Nigo togochaka noroboti rw'ogoichania korwa ase ensemo ya kiobe gegotoka chinsemo chia Nyamache ase ebunge ya Masige ase ense ase ase ward ya Masige ebunge ya Bobasi ase ekaunti ya Kisii ase omosacha oyomo bono aimokia egetambokero na kobakenya abana baye babere na kobabutora omotwe ase ensemo eyio ekero omong'ina oye konyora achiire kwerigeria egento giatiga abamenyi b'ensemo eyio baichanete ekero omogaka oyio bono Aimokie egetambokero ekio na kobutora abana baye babere abake emetwe ase ensemo eyio. Omoriki oito Brighton Makori nigo aikerane ase ensemo eyio na gotwariganiria roboti rokobwatia. Amakumia na ebirage nigo bigenderete kwenekigwa ase orongo rwa Gusii. Aya nigo agocha magega y'omosacha oyomo kobaita abana baye rituko ria rero korwa ase ekenyoro gia Kiobegi eyio egotoka ase esabulocation ya Nyabite ewodi ya Masige East korwa ase ebunge ya Bobasi. Kagokwana, mama omwabo omokagera oyio onyare gakobekwa biara magega y'ogokora egekorwa ekio, ekero ateberwe buna omwana oye konye nigo abwate omochando bw'obongo. Yeye ni mgonjwa, alianza kugonjeka 2009. Koreng'ana na mama omwabo nigo batemire koira omokagerwa oyio ase chinyagitari, korende Boigo ase konyora bairaneire ase ekanisa. Tena tukaanza kuangalia sasa si tutaenda hata kwa maombi, tukaenda kwa maombi. Anyare gakwerera, naki baboka. Tulitengeneza chai saa hii asubuhi, alikuja akakaa na bibi yake na watoto, sisi tulikunywa chai pamoja. Kufika, kumaliza nikamuuliza Nelson, tutaenda church jioni? Akaniambia wacha niende ninyolewe ndevu alafu nikuje. Nikamwachia mtoto tukaacha hapa, tukaenda kuchuna chai huko juu. Sasa vile tulienda tukachuna, kuna mtoto mwingine ambaye ni mdogo hivi hawezi kuniacha, lakini leo aliniacha tu hivi kidogo. Sasa ndio yeye nilikuwa nauliza ameenda wapi, kwa nini hajakuja hapa? Nikamwambia tuma huyu mtoto mdogo aone kama Girori na na Vikeli yako nyumba, wako nyumbani. Mtoto akakuja akasema hawako. Omosabu County Police Commander Kemboi Kipkurui korwa ase ensemo eyio nigo bono anyarire kagokwanera igoro y'eng'ana eyio. Leo asubuhi kulikuwa na tukio ambayo ilifanyika hapa Kiobeki ambao mzazi mmoja aliweza kuua watoto wake wawili wa uh, miaka mbili na nusu na mwingine wa miezi kumi. Uh, wakati tulivisit the scene tukakuta kwamba amekata wa kichwa na mmoja amemkata shingo na mwingine akamemkata kichwa. Atebiru na obotuki nigo bwachakire eri kwene kingikirira eng'ana eyio Ase omokagera oyio anyara gakobeku biara ase abana abwo nyagosira, banyara bakoiruika ase engendu ya nyamache. Polisi walichukua hatua ya haraka na wakaweza kumushika huyo huyo suspect na already ako under our custody. Kutoka hapo nafikiri tutaenda kufanya uchunguzi tujue kwamba ni nini iliendelea, tutaweza kuchukua hatua ambayo inawezekana kulingana na sheria. So nafikiri sasa tunasafirisha miili ya hao wawili watoto wawili kuelekea Nyamache hospital mochari. Nigo gakobori abamenyi b'ensemo eyio na ekero babwate omochando buna oyio goaka oroboti eria serikali komanya obokong'u obwo. Ndio ile report tunapata ya juujuu kwamba tunasikia kwamba huyu baba wa watoto kama ako na mental case, but hiyo sio kazi yetu kama polisi. I think hiyo itakuwa established na madaktari ndio tuweza kujua nini kilitendeka. So asanteni sana na wananchi wa Kiobeki, nasema pole sana, na kama kuna shida kwa wananchi, nafikiri ni mzuri kuongea. Kama kuna shida inaendelea, ni mzuri kuongea. Unajua kuchukua hii sheria mikononi na kukata watoto ambao wako innocent ni uchungu sana. Omo-MCA bw'ewodi eyio boigo nigo aika ase ensemo eyio na kogikeria egekoru ekio. The preliminary reports that we are getting from the residents here is that uh, the main suspect is the father who is suspected to, to be suffering from a mental condition yet to be established. Uh, but those, those are the sentiments from the residents here. Boigo nigo anyarire gakobori abamenyi ekero bamaete omonto abwate omochando goaka oroboti. Nimesikia huyu jamaa alikuwa hospitalini for 2 months and he recently came out. I think the family should have taken precautions. Abanyakenyoro boigo b'ensemo eyio nigo baendererete gotwara omoichano omonene ekero bakumia ase eng'ana eyio, ngiki erira ring'ana eri rigokoreka, Naende ekero omosacha oyio nonya kabwate omochando bw'obongo konya agotara nabana baye ase enchera engiya. Hawa watoto wake alikuwa anatembea na wao, hakuwa na shida na wao, lakini kwa leo ndio hatujui ni kipi kimetendeka. Ngoripoti rigetoseni kia Ndisi TV, erieta riane Brighton Makori.